Ladies and gentlemen, boys and girls, chłopki i dziążki, witam. Znacie takie powiedzenie, że śniadanie jest najważniejszym posiłkiem dnia. I na pewno to powiedzenie znajduje odzwierciedlenie w krajach Wielkiej Brytanii. Jak wiecie, jest coś takiego jak English breakfast, czyli angielskie śniadanie. W zasadzie to jest bardziej brytyjskie śniadanie, bo ono ma dużo odmian. Jest traditional English breakfast, Irish breakfast, Scottish breakfast. Każda ta odmiana składa się trochę z czego innego, ale przeważnie tam znajdują się takie składniki jak m.in. Pieczony chleb, tosty, kiełbaski wszelkiego rodzaju, fasola, jajka, black pudding, czyli coś takiego jak nasz krupniok, ewentualnie u was to może być kaszanka. Czasem też tak zwane hash browns, to są takie specjalne pieczone z czymś tam ziemniaki. To się podaje w różnych konfiguracjach, zapija się często mocną kawą, sokiem pomarańczowym. W naszej części Europy i w naszej kulturze raczej aż takich bogatych śniadań się nie jada, ale dzisiaj, żeby mieć siłę na cały dzień, my przyrządzimy takie właśnie ale angielsko-śląskie śniadanie, czyli będzie tutaj element regionalny górnośląski. I tu, Patrycja, proszę pokaż, z czego się będzie składało nasze śniadanie. No, my zamiast bekonu będziemy mieli swojski boczek, będą pieczary, takie srogie, 2 wuszty śląskie, czyli kiełbasa śląska. Zamiast black puddingu posłużymy się tradycyjnym swojskim krupniokiem. A ciekawe, czy tu jest napisane... A nie, niestety to jest podpisane jako kaszanka, ale my wiemy, że to jest krupniok. Będą jajka po naszemu, jajca z wolnego wybiegu od zajebiście szczęśliwych kur. Tomata, którą będę jadł tylko ja, bo Patrycja nie lubi. Do tego mamy fasolkę barbecue pomidorową chili. I do tego przypieczemy sobie jeszcze swojski, tradycyjny chleb, dosłownie z piekarni odebrany 5 minut temu. Do dzieła! A tu, żebyście znowu nie powiedzieli, że na Śląsku się od zapalniczki odpala gaz w kuchence, to specjalnie pod tego vloga została zakupiona nowa kuchenka za 5000 zł. A tak naprawdę to ani nie za 5, ani nie pod tego vloga. Ale mam nadzieję, że to docenicie przynajmniej łapką w górę. Słuchajcie, te wuszciki lub jak wolicie kiełbaski, o jakiś włos był. Ja je ponacinam klasycznie jak na grilla, czyli tak zwany X. Tak się zrobią zawsze szybciej niż byście nacięli tylko w jedną stronę, a z tej strony dziab, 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 dziab. Pieczary. Nie spodziewałem się, że będą aż takie wielkie, w takie paski. Ale piękne. Grzyby. Terowski krupniol. Lub kaszaneczka. Jajka to chyba, nie wiem, po jednym. I co? I teraz można już powoli przechodzić do dzieła. Na pierwszy ogień kiełbasa, bo będzie się robiła najdłużej. Z boczek. Wrzucamy pieczary już. Teraz kaszaneczkę. Dobra, wuszty już są. Pomidorek. Ostatni etap. Oh. I cyk. O, wygląda bardzo ładnie. To jest wszystkiego po kolei. Pieczara, pomidorek, boczuś, Pati kazała zeskwarzyć, kiełbaska, krupnioczek, jajuszko, fanzola, czyli barbecue, chlebuś przypieczony. Jeść tak codziennie 5-6 dni w tygodniu i po pół roku ważycie o 20 kg więcej. Ale jest przepyszne.
Silesian English Traditional Breakfast. Tradycyjne śląsko-angielskie śniadanie. Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy ponownie. Pyrsk.